Ar ôl llawer o ddisgwyl, cyflwynwyd bil Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol gan Lywodraeth Cymru yn gynharach eleni. Dywedwyd wrthym y byddai'r bil hwn yn rhoi datblygu cynaliadwy wrth wraidd llywodraethu gwasanaethau cyhoeddus yng Nghymru ac y byddai'r un o ddim ond ychydig o deddfau o'r fath unrhyw le yn y byd. Ein rôl fel pwyllgor oedd i asesu a fyddai'r bil yn cyflawni'r amcanion hyn. Gan fod y bil yn ymdrin â llawer o wahanol feysydd polisi, fe glywsom gan amryw o randdeiliaid i gasglu ei barn ynghylch a fyddai'r bil yn cyflawni'r hyn mae'n nhw'n ei ddisgwyl gan ddeddfwriaeth gynaliadwy. Tra bod yna gefnogaeth cyffredinol i fwriad y bil, mae rhanddeiliaid yn credu bod angen newidiadau sylweddol os yw'n mynd i gyflawni amcanion polisi'r llywodraeth. Rydym yn cytuno bod y bwriad polisi yn ganmoladwy, ond oherwydd yr holl welliannau sydd ei hangen fel pwyllgor, rydym yn rhanedig ynghylch a ddylai egwyddorion cyffredinol y bil gael ei cytuno gan y cynulliad. Yn hytrach, dim wedi cyrraedd cyfaddawd y byddem yn cefnogi'r egwyddorion cyffredinol, ond dim ond ar yr amod bod ysgwynidog yn rhoi sicrwydd y bydd yn mynd i'r afael ar materion allweddol rydym wedi hamlinellu yn ein hadroddiad. Yn ogystal, rydym wedi dweud, os na chaiff yr egwyddorion cyffredinol eu cytuno, yna dylai Llywodraeth Cymru gyflwyno bil diwygiedig cyn diwedd tymor y cynulliad hwn. Mae'n bwysig cydnabod y gefnogaeth sydd i fwriad y bil, felly os yw'r bil yn disgyn, ni ddylai'r polisi gael ei golli. Un o'n canfyddiadau allweddol yw bod angen cryfhau'r disgrifiad o ddatblygu cynaliadwy yn y bil. Fe glywsom y dylid adlewyrchu newid yn yr hinsawdd, defnyddio dim ond ein cyfran deg o adnoddau'r ddaear, terfynau amgylcheddol a'r effaith ryngwladol o'r hyn a wnawn yng Nghymru yn well yn y bil. Rydym wedi argymell y dylid cynnwys y materion hyn yn y disgrifiad. Rydym yn cefnogi'r bwriad o gyflawni'r 6 nod llesiant a nodir yn y bil, ond dywedodd rhanddeiliaid bod geiriad y nodau yn amwys a bod elfennau allweddol fel terfynau amgylcheddol a materion cyfiawnder cymdeithasol ar goll. Dylid egluro'r amcanion mewn ffordd fel y gall pawb ddeall ei ystyr. Rydym hefyd yn credu unwaith y caiff y nodau ei gosod y dylai unrhyw newidiadau iddynt bod yn destun craffu gan gynnwys gan bwyllgor perthnasol y cynulliad. Un feirniadaeth y glywsom o'r bil oedd ei fod yn canolbwyntio'n ormodol ar lywodraethu. Credwn y dylai fod yn berthnasol i holl swyddogaethau cyrff cyhoeddus ac y dylai Llywodraeth Cymru wneud hyn yn glir ar wyneb y bil. Rydym yn croesawu creu Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol i Gymru, ond mae'n hanfodol bod y rôl yn un annibynnol a bod ganddo'r pŵer i gael effaith ystyrlon. Dywedodd y mwyafrif helaeth o randdeiliaid wrthym y dylai'r Comisiynydd gael ei benodi gan y cynulliad yn hytrach na gan Lywodraeth Cymru mwyn sicrhau annibyniaeth briodol. Fe hoffem weld cyfranogiad trawsbleidiol a mewnbwn gan randdeiliaid wrth benodi Comisiynydd, o bosib ar ffurf panel penodi. Nid ydym yn credu bod y gofyniad ar gyrff cyhoeddus i gymryd pob cam rhesymol i ddilyn argymhellion a wnaed gan y Comisiynydd yn ddigon cryf. Os yw cyrff cyhoeddus yn penderfynu peidio a dilyn argymhelliad, fe ddylent orfod cyfiawnhau sut a pham ei bod yn cyrraedd y penderfyniad hwnnw. Un agwedd bwysig oedd heb ei ddatrys cyn cyflwyno'r bil yw'r angysondebau rhwng Llywodraeth Cymru ac Archwilydd Cyffredinol Cymru ar y dyletswyddau ar yr archwilydd cyffredinol mewn perthynas â'r bil. Rydym yn pryderu i glywed am y mater hwn ac yn siomedig na chafodd ei ddatrys tan yn hwyr yn y broses yma. Dim yn annog Llywodraeth Cymru i egluro'r sefyllfa cyn dadl cyfnod 1. Mae hwn yn ddarn pwysig o ddeddfwriaeth, felly mae'n siom bod rhanddeiliaid wedi nodi cymaint o ddiffygion yn y bil fel y gymau. Mi fyddai'n drenu mawr pena fyddai'r brwdfrydedd a deimlir gan gynifer tuag at ddeddfu ar gyfer datblygu cynaliadwy yng Nghymru yn cael ei drosglwyddo mewn i fil a allai wneud gwahaniaeth gwirioneddol. Rydym yn gobeithio bydd y gweinidog yn gwrando ar y pryderon a godwyd yn ystod y broses o gasglu tystiolaeth ac yn gwneud y gwelliannau rydym yn credu sy'n angenrheidiol i sicrhau y gallai'r bil hwn
gyflawni ei amcanion.